Saluton, mi estas Chelsea, and here I am. Mi ĉiam amis mian naskiĝtagon, sed nun estas eĉ pli bone, ĉar mia naskiĝtago de Esperanto estas la sama tago. Nu, mi ne eklernis Esperanton rekte dum la sama tago. Mi pensas, ke mi eklernis Esperanton bone, do antaŭ du jaroj, kelkajn tagojn antaŭ mia naskiĝtago, mi eklernis Esperanton. Sed mi ne tute memoras, do mi diras, ke ili havas la saman tagon. Ĉiuokaze, morgaŭ mi havos 27 jarojn, kaj mia Esperanto havos 2 jarojn. Mi ne povas kredi tion. Unue, pri mia Esperanto. Kelkfoje ŝajnas al mi, ke mi eklernis Esperanton antaŭ multaj jaroj. Mi pensas, ke temas pri la fakto, ke multaj aferoj okazis dum la pasintaj 2 jaroj. Aliflanke, nun mi estas kolera, kiam mi eraras Esperante, ĉar mi pensas, ke post tiom da tempo mi devus paroli Esperanton perfekte. Mi ofte pensas, ke mia Esperanto ne plu pliboniĝas, sed nun mi ne pensas, ke tio veras. Lastatempe mi spektis la filmeton, kiun mi kreis pri mia naskiĝtago kaj mia Esperanto antaŭ 1 jaro. Kaj mi ne povis kredi, kiom da eraroj mi faris. Mi multe eraris. Kaj kvankam mi kompreneble ankoraŭ eraras, mi faras malsamajn erarojn. Do jes, mi pensas, ke mia Esperanto pliboniĝas, kaj mi pensas, ke post 1 jaro mi spektos ĉi tiun filmeton, kaj pensas, ah, terure. Se tio estas la vivo, ĉu ne? Nu, pri mia aĝo. Mi ne ofte pensas pri mia aĝo, vere. Mi scias, ke multaj virinoj ne ŝatas maljuniĝi, sed ne gravas laŭ mi. Mi multe pli ŝatas min nun, ol kiam mi estis juna. Mi estas pli inteligenta, pli afabla, pli bela. Kaj mi ne pensas, ke pli da jaroj estas malbona afero. Do, jen mi en Gvatemalo denove. Mi vidas la mondon, mi renkontas novajn amikojn, mi lernas pri aliaj kulturoj, mi havas pli da lingvoj. Mi spertas multajn aferojn. Ĉu malbonaj aferoj okazas? Certe jes, sed oni ne povas malhelpi tion. Mi nur esperas trovi la bonajn aferojn kaj travivi la malbonajn. Mi estas dankema al vi, miaj spektantoj, ĉar vi spektas mian kreskon kaj nun ni ĉiuj estas amikoj. Do jes, tio estas ĉio. Mi antaŭĝojas vidi, kio okazos dum mia 27 jaro. Mi esperas, ke vi ŝatis mian filmeton. Ĝis!